Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita senantiasa bersyukur, memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Marilah kita senantiasa bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, maeloka ritu rampe-rampengekki tentang masalah warisan. Tidak pernah bisa ini masalah warisan sih. Jadi, insya Allah kami akan membahas pada kesempatan ini. Kalau selama ini kita banyak membahas yang lain-yang lain, tapi ada sesuatu hal yang merupakan atau sangat penting yang harus kita ketahui, yaitu masalah warisan. Itu di dalam Al-Quran, Allah sudah menetapkan tentang masalah warisan yang terdapat pada surah An-Nisa ayat 11 dengan ayat 12. Jadi ibu boleh buka kalau ada Qurannya. Jadi insya Allah narekko mangajiki bisa ni makkeda, oh iya, surah An-Nisa ayat 11, ya. Juz 4, Budi. Jadi silampa yolona, aga senna, lembaran ke-9 dari juz 9, dari juz 4. Jadi, ibu-ibu yang kami hormati, nasaba'na kenapa terkadang ada sesuatu merupakan tanggung jawab kita, tapi dilalaikan. Maka di dalam Al-Quran ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat jelas tentang pembagian warisan kepada ahli waris kita. Maka di Puang Allah Ta'ala, "Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu hazzil unsayain." Allah mensyariatkan bagimu tentang pembagian pusaka untuk anak-anakmu, yaitu bagi seorang anak laki-laki bagiannya sama dengan dua anak perempuan. Ya. Seorang laki-laki satu sama dengan bagiannya dengan dua anak perempuan. Jadi kalau istilahnya, Bu, iye, anak urane mallempa, makkunrai majjujung. Ya, jelas, Budi? Jadi jelas ni kalau anak urane wajib. Wajib kita menjalankan ini syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, nasaba iya malampe, "Fa in kunna nisaan fawqa isnataini." Narekko iyaro engka anakta dua, anak makkunraita dua, ya. "Falahunna tsulusa ma tarak," maka bagiannya adalah 2/3. Bagiannya 2/3 narekko lebih daripada satu anakta. Ya. "Wa in kanat wahidatan," narekko seddimi anak makkunraita, "falahan nisfu," maka bagiannya adalah setengah. Ya, jadi jelas, Budi? Jadi urane mallempa, makkunrai majjujung. Narekko lebih dari satu makkunrai, berarti bagiannya 2/3. Ya, jadi saya dulu sekalian bacakan ayatnya. Nalanjutkan ayatnya Puang Allah Ta'ala. Ya. Wali abawaihi. Jadi bagiannya si amboe, idona bagiannya anak itu, anak laki-laki satu, anak perempuan setengah. Ya, kalau dua, lebih dari satu anak perempuan dua, berarti 2/3. Wali abawaihi. Iya tosi bagianna amboe. Likulli wahidin minhumas sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Nah, iya amboe bagianna iyanaritu narekko engka anak, ka anakta isalai, berarti bagianna amboe seperenam. Ya, severenance. Sama dengan, apa namanya, jadi begitu severenance narekko engka anak, ambo dengan indo. Fa in kana lahu, apa namanya, fa in lam yakul lahu walad. Narekko de'gaga anakta, ya, de'gaga anakta, engka ambota, wa warisahu abawahu fali ummihi sudus, ya. Tapi narekko de'gaga anakta, maka bagianna iyaro ambo siba indoe sepertiga. Ya. Jadi iyaro indoe siba amboe dua mi bagianna, seperenam sibawa sepertiga. Narekko de'gaga anak, maka ibu dengan bapak, narekko de'gaga anak, berarti ibu dengan bapak mendapatkan sepertiga. Narekko engka anakta, berarti seperenam. Ya. Makkutoparo paimeng nalanjutkan ayatna Puang Allah Ta'ala. Fa in kana lahu ikhwatun. Narekko engka saudara makkunraitta, fali ummi sudus. Maka iyaro indoe mendapatkangi seperenam. Ya. Min ba'di wasiyati yusi biha au dain. Pembagian warisan itu nanti diadakan pembagian setelah narekko purani, narekko engka wasiatnya, purani iwaja wasiatna, kemudian engka inrena purani iwaja, nainappa iyaro lebbinna, nainappa itulah yang menjadi warisan dibagi-bagi, siaga pi warisna. Ya. Jadi narekko engka inre itu sudah jelas dalam Al-Quran, iyepa ibagi warisangnge narekko purani iwaja inrenna iyaro to mate, makkutoparo narekko engka wasiatna iwaja rettoni. Engkana lebbinna iyaro, nainappa manjadi warisan. Narekko de'gaga lebbinna, de'gaga. Karena iyaro inrengnge sibawa iyaro wasiae adalah penting juga. Ya. Ibu-ibu yang kami hormati, jadi narekko mabbicaraki warisan, berarti iyaro warisangnge, iyapa yasengngi warisan narekko matemi tauwe nabagiwi. Ya, narekko to mupi bagi, maka bukan itu namanya warisan. Biasa tu makkeda to matoae, elo memeng na bagengengngi anakku, wale memeng ni. Ya. Misalnya, na engka he, ubage memeng ni, ya. Apa biasa ini iyaro ogie, biasa iparata bone. Pada-pada, apa namanya, pada-pada bagianna anak laki-laki dengan perempuan. Nah, makkedaki bertentangan dengan syariat. Selama itu narekko sipakaki antara anak laki-laki dengan perempuan, antara orang tua, maka itu boleh. Tapi narekko misalnya loki parata, tapi nakabaratangi anak urane, tentu menangi anak urane. Karena harus dengan syariat. Iya. Jadi begitu, Budi. Nah, ya, kemudian, nah, ya, makkeda denre, yasengnge warisan, iyapa yasengnge warisan narekko mateki nappa ibagi. Pak, biasa tu makkukku to matoae, depa namate, macuani, nabage memeng ni to, nabage. Nainappa nabage maneng anakna, narekko misalnya iyaro do, nala memeng ni wassele'na, masih hidup orang tuanya nala wassele'na, berarti itu namanya pemberian. Ya, tapi narekko misalnya, nak, pura memeng tu bagengekko, tapi iyapa matu wedding muala, iya mappunnangi narekko mateka. Jadi itu termasuk juga warisan. Tapi narekko nala memeng ni, berarti itu namanya pemberian saja. Jadi beda. Itu osi yasengnge wasiat. Ya, Pak, wasiat itu. Iyaro wasiat narekko memeng pura mawasiat iyaro, apa namanya, to matewe, maka itu wajib dilaksanakan. Jadi, iyaro yasengnge wasiat dalam keluarga, dalam agama hanya wasiat berupa harta. Harta benda. Ya, harta benda. Tapi narekko misalnya berpesangi saja dengan kata-kata, itu bukan namanya wasiat, ya. Misalnya, narekko matu mateka, ko anu malemmekka. Itu namanya pesan saja. Ya. Tapi yasengnge wasiat, misalnya aku maruki sure. Engka surona makkeda matu, narekko mateka, maka engka diku ko bangnge 100 juta, assumbangi 20 juta. Masiji, itu harus abariang. Nah, wasiat itu tidak boleh lebih daripada sepertiga. Ya. De nawedding maega ladde. Ya. De nawedding makkeda maneng ka mabberiangi orang peraku aja nawalengi ahli waris'e nasaba majamana sifa'na. Tidak boleh, madosaki. Ya. Nah, biasa tu makkeda, de belum malengi nakku, yo pasilengengi ye, nasaba maja sifa'na ye, makkunrai ye, ye urane bawa lo boleh mana, cede bawa lo boleh makkunrai ye. decengnge, di bawah seperdua. Maka itu madosaki, de' naweddikki makkuro, harus sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hadis Nabi mengatakan, yang artinya, sesungguhnya seseorang yang melakukan ibadah selama hidupnya 70 tahun, mak, beribadah, makessing puasana, makessing sempajanna, tetapi pada akhirnya dia dalam pembagian warisan atau wasiat, mereka berlaku zalim terhadap ahli warisnya, maka dia dikatakan ahli neraka. Jadi hati-hati ki di dalam memberikan warisan kepada anakta. Jadi pemberian itu kepada orang lain tidak boleh lebih dari sepertiga. Sebagai contoh, ya. Misalnya macoki, iyaro anakta mabela maneng, tapi engka tungkeki nureta. Ya kan biasa begitu muni? Iyaro nurede de' nawedding mallolongeng warisan, bukan ahli waris selama engka anak dengan saudara. Ya. Ya, kami engka to mate, nappa makkanureko maneng, waleng, oh, salaki itu, de' nawedding. Ahli warista harus, narekko loki malengi iyaro nureta, nengka anakta, maka harus iyaleng memenni sebelum pembagian warisan. Ya, maluang misalnya galutta, maka oh, genne maneng mabbagiang anakku. Iye matu bolade, nasaba nureku tungkeka, loka malengi. Jadi sebelum mateki iyalengi, ipadangi anakta, Nak. Iyaro matu bolade, aja nengka ganggui, nasaba pura tu walengi, iye. Nasaba alena tosi tungkeka. Ya. Jadi tidak apa-apa, harus iyaleng memang. De' naweddingngi matu makkeda matepi nappa lo dialeng. Kecuali narekko marokiki sura berupa wasiat namanya, ku matu mateka, iya matu boleh untuk ini. Ya. Tapi ingat itu ketika kita mau melakukan wasiat kepada orang lain tidak boleh lebih daripada sepertiga. Ya. Tidak boleh lebih daripada sepertiga. Ya, kami makkeda mi cedde mi lo walengi anakku, mega matu no walengi to tungkang ka, tidak boleh. Karena memang begitu ketentuan agama. De' naweddingngi curang di dalam pembagian. Itu tadi makanya Nabitta 70 taung beribadah, tapi sekalinya dalam pembagian warisan akhir hidupnya, pembagian warisan wasiatnya curang atau menzalimi ahli warisnya, maka dia termasuk ahli neraka. Begitupun sebaliknya, ada orang di dalam umurnya, panjang umurnya misalnya 70 tahun, maega dosana, tetapi di dalam pembagian warisan atau wasiat, makessingngi adele carana, maka dia ahli surga. Jadi hati-hati. Kemudian dilanjutkan ayatna Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ayat bagianna ana'e, anak urane seddi, ya. Bagianna anak makkunraie sitengah. Kemudian bagianna ambo indoe seperenam narekko de gaga. Narekko seperenam narekko engka anakna, sepertiga narekko engka, de gaga anakna. Ya. Kemudian dilanjutkan dalam surah, dalam apa namanya, ayat 12. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ya. Illam yakul lahunna walad. Bagimu seorang laki-laki, seorang istri, bagimu suami. Jadi suami di sini tuh sitengnga bagianna orowane lakkaiye. Narekko mate benena, narekko de gaga anakna salai. Ya. Narekko de gaga anakna. Illam yakul lahunna walad. Nah, mateki misalnya di makkunraie, bagianna lakketta sitengnga narekko de gaga anak disalengengngi. Ya. Kemudian, falakumur rubu'u mimma tarakna. Narekko engka anak, fa in kana lahu waladun, fa in kana lahunna waladun, narekko engka anakna iyaro bene, engka anakna, maka falakumur rubu'u mimma tarak, maka bagianna suamie iyanaritu seperempat. Jadi dua to bagianna suamie, seperdua narekko de gaga anak, seperempat narekko engka anak. Ya. Jadi mattette ku iyaro, de ga wedding lawawi bagianna lakkaiye. Seperdua narekko de gaga anak, seperempat narekko engka anak. Maka tosi bene, ya, narekko sega tosi bagianna bene. Walahunna rubu'u mimma taraktum illam yakul lakum walad. Iya tosi bagianna bene seperempat narekko de'gaga anak. De'gaga anak, mate mi lakketta, ya. De'gaga anak nasaleki, maka dari harta warisan itu, maka bagianta idi benewe adalah seperempat, ya. Fa in kana lakum waladun, tapi narekko engka anak nasalengekki, mate lakketta, engka anak nasaleki, maka bagiatta idi makkunrai, walahunna zumunu mimma taraktum, maka bagiatta idi makkunrai yarega bene seperdelapan. Ya. Sebagai contoh kasus, matemi misalnya lakketta, ya. Matemi lakketta, iga ahli waris nasalai, engka anak urane seddi. Ya. Engka anak makkunrai dua. Seddi anak urane, dua anak makkunrai, kemudian engka bene nasalai. Ya. Siaga nasalai, engka tabunganna misalnya waramparang nasalai 100 juta. 100 juta muni. Tapi na iya dari 100 juta, ibukka-bukka engka surenna makkeda narekko mate ka matu, assumbangeka ko masiji e 10 juta. 10 juta di? Jadi itu harus dikeluarkan 10 juta. Kemudian ada lagi, de nametta matena tappa engka si tau menre massinge. Ya, makkedai lakketta almarhum engka inrenna ko iya 40 juta. Ya. Jadi, makkeda engka inrenna harus engka saksi, tega saksinna, kemudian tegi buktinna to. Narekko lengkap maneng engka buktinna, engka saksi, maka harus dibayar 40 juta. Siaga ni messu 50 ni juta. Jadi ya wajarkan wasiatnya 10 juta, kemudian 40 juta untuk wajarang inrenna, lebbinna na siaga ni 50 ni juta di. Iyanaro dibagi menjadi ahli waris. Makkeda ka dora aga nasalai, nasalai mate mi engka benena nasalai, engka anak uranena seddi, engka anak makkunraina dua. Jadi siapekko carana bagi 50 juta, iya pessuni bagianna indoe seperempat. Jadi kalau seperempat itu dari 50 juta, sekitar 6 juta 250. Jadi, ya, jadi makkulkasi saja. Ipessuni i bagianna benewe 6 juta 250. Jadi siaga mi sesana? 4 juta, 40 juta, 43 juta 750. Kemudian nasaba tellu ana, ceddi anak urane, dua anak makkunrai. Jadi, nasalai. Jadi, bicarata pake iyaro, iyaro na 43 juta 750 dibagi eppai. Makanya kenapa dibagi eppa na tellu anakna? Nasaba iyaro urane matu, dua matu bagianna urane. Ede? Ibagi eppai ro, 43 juta 750 dibagi empat. Berapa itu, Bu? Mapitaki. 14 juta 200 di? Iya. Anggaplah itu. Itu yang udah mapikir ya. Ya, jadi ro 14 juta, yalenni makkunraie, na makkunrai seddi. Yalettoni ro 14 juta lebih, makkunrai tu ceddi, berarti lebih 20 juta. Iyaro kemupa lebih 20 juta, yalenni ro urane, ya. Jadi dua to anu urane, tacceddi-seddina makkunraie. Jadi de'na gaga makkeda makuttu nakku iye, maja ampena iye. Semuanya dapat, Bu, de' gaga makkeda. Iye tommi de'na wedding dapat ahli warista. Yang pertama narekko naunui pewaris e. Yang kedua de'na wedding mendapat ahli waris e dari pewaris, ya, yaitu kafir. Narekko makkeda ki maja sipa'na anakku, do, de' tette mele. Harus menjalankan kewajibanmu sebagai orang tua. Tidak selamanya anak itu harus jelek sifatnya. Ingat itu ya. De' naweddikki macuali makkeda de' wolo malengi ro maja sipa'na, de' wolo manu ya, oh. Maka kita akan mau berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi ketika kita tidak melakukan syariat Allah seperti tadi itu, harus kita sepakat. Eloka bagi rata mi, Nak. Iko nak uraneku lopa pada-pada ni bagiammu nak, de' na sesuai dengan syariat. Nasaba kenapa? Nasaba ero kasi anrimu de' nassikola, degaga kasi pekerjaanna. Jadi pappada-pada ni dina, ko orang anak-anak urane makessing, pasti tu makkedai, iya pesanni do. Alena to kasi suabu tungkeki, pesanni talenni. Bahkan talengi sesa bagiakku talenni. Itu mega tu mappakkoro. Jadi, mega to de' nalo mallarulung natuntu indona. Ketika laki-laki menuntut orang tuanya dengan haknya yang wajibnya, menangnya anak laki-laki di pengadilan. Pak, karena memang de' naweddikki makkeda maja sifatna. Harus dibagi kayak begitu tadi. Jadi, ibu-ibu yang kami hormati, begitulah, apa namanya, cara pembagian warisan sudah jelas dalam Al-Quran. De' naweddikki makkeda de' umelo, de' upojiwi, de' molo ini. Ya. Jadi harus dibagi dengan sesuai dengan syariat kita. Jadi sudah jelas dalam surah An-Nisa ayat 11 dengan ayat 12. Kemudian, makkeda Puang Allah Ta'ala selanjutnya. Wa in kana rajulun yurasu kalalah. Narekko seorang laki-laki, kalalah awimra'atun walahu akhun aw ukhtun. Falikulli wahidin minhumas sudus. Yasengnge kalalah, iyaro to matewe, de'gaga ana'na, de'gaga benena. De'gaga ana'na, de'gaga benena to. Mega to bujangi, tapi engka waramparanna. Engka waramparanna to. Engka waramparanna, tapi iga bawang engka. Engka anunna, engka silessurenna, silessureng pole ko seibu. Ya, biasa ni, silessureng pole seibu. Maka bagiannya itu silessuretta pole seibu e, seperenam. Engka naure silessuretta pole seibu, anak laki-laki seperenam, saudara laki-laki seibu seperenam, saudara perempuan seibu adalah seperenam. Jadi engka tu bagianna. Narekko de'gaga anak, ya, narekko de'gaga anatta, nappa wedding mallolongeng silessurengnge. Nah, awe de'gaga anatta, manakki, tapi engka silessuretta, maka iyaro manakki adalah silessuretta. Siaga bagianna silessurengnge, pada bagianna anak urane sibawa anak makkunraie. Narekko silessuretta urane seddi bagianna, seddi to. Narekko makkunrai sitengnga. Jadi ero bagianna silessurengnge, narekko mateki de'gaga anatta, maka bagiannya sama dengan bagian anak laki-laki dengan anak perempuan.